Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sabi ko tapos na Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Basta ng kandila dyan. Kunwari may kandila, ipain mo natin na. sa atin kasi nung nakaraan, hindi pa natin napag-pray. Wala ka dito eh. Kunwari may kandila, ipanin mo na. Happy birthday! Ganito muna sis. Hawakan mo muna sis. Hawakan mo muna. Happy birthday sa Rebecca. Wow, surprise! Dalawa naman. Ipatawag mo sis. Papi na pinake. Tatanggalin ko. Hindi! Ay, sumira. O, alisin mo na, sira na. Sumira mo yan. Happy birthday. Ayan, ayan, ito na kandila. Sige natin, Beck. Kapalito mo na yung electric fan. Dapat pala pinato. Oo, sinira mo eh. Ato mo. Sana yung spaghetti ngayon din ano. O, blow the candle na. Daming spaghetti yun eh. Wow, happy birthday. Picture yan? Ang wish ko ay more Video wisdom, to. more strength. Amen. Sige na, ako lang to. Sige. Happy birthday to you. Ayan. Happy birthday, Sis Rebecca. Birthday. Alam niyo po, late na late na pero Advance pa rin. better late than never. Yes. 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 O, Thank di ba? you, Lord. Surprise.